Kom út úr því fyrir hildina og einmitt ég svona einmitt eftir Brimildur í morgun og að vera búin að sjá hann lengi og hún svona alltaf horfði svona niðurlút á mig og ég ætla bara svona, þú veist, ákvæmst ekki láta það líka illa fyrir mig, þú veist en málið að og Þorbjörg og Andrés og Kalli og Ona Einar og já, bara allir að fengi eitthvað hlutverk til þess að staðan væri eins og hún í dag og við myndum sjá þetta þá þurfti Jón Traust og þeir að gera það sem þið gerðu þarna því að það er að keira inn í svo. Og þessi 17 ára strákur hann hefur auðvitað bara gert þetta eins og margt sem hefur gerst núna hjá mér það sem ég bara að gera eitthvað í svona og margir bara hafa upplifað það í kringum mig allan og vera að tala um mig að það sem ég segja oft bara svona ekkert í samhengi við neitt en koma einhverja tölur eða koma ekki með einhver setning fýta eða eitthvað sem grípur mig og þá þarna fer ég að tengja saman við eitthvað sem annar sagði mér og eins og hérna Þórir og Óla þetta ráðan En fyrst þegar ég sá það hann að Úlandar og þá var ég upp í á flóka og þá voru þeir allir í lýrabólum og þetta var sunnundegi eitthvað Það voru svona ógnandi og ég var nýkominn frá yngu og búin að skutla hjalla heim deinum áður og búin að vera með þú veist Já og Jón Trösta hann að hitt hann að hans áður og þetta voru allt gaurið sem ég þekkti ekki neitt, vissi ekkert og væru og þeir voru svona eins og ég ætti að vera hrædd við þá en þeir voru bara að sýna mér þá hlið á kallmönnum það svona óöryggið einhvern bar eða eins og margir, þeir vilja ekki fara í bæinn eða þeir lendir bara í slagsmálum Því að þeir bara þóli ekki aðra gauri svo þeir þú veist það bara þannig það alveg ég maður bara Einar og Ungi hittist á Tómsen sem ég ætlaði að ég var að tala og ég var mig Einari ætlaði að kynna þá og það bara þá var svo mikil rembingur hjá þeim báðum og það bara var ekki hægt en ég glemir Einar satt aldrei hann hérna Hringdi svo inn nokkuð setna hringu og hann fundi veski mitt og skilaði mér í því, maður fór að hutta hann fram með Ég sé ekki Braga og manni hitti hann Magga Mús og Bjarka Það var rosa gaman á Tómsen, ég sakna Já, þessi tíma ég mjög líka áraðna vínil áraðna í tími tíkur fræðum hennar Móiðar, Línius Já, sem var einmitt með honum minna í alveg Andrea Gíladóttir og Lóri Arnalds ég alveg fælið með þetta ef ég vorum einhvern veginn að æfa saman í hreyfingu eða á saman stöð Maggi Skefing var þetta
Ég veit að hann manalega eftir mér, við vorum hann að ég og Atli og við erum svona gaurar hérna í kringum Raúl og þegar við vorum svona að reykja og allir maður að taka úr eitthvað á og fara í og Raúl var alltaf mjög góður að fræða okkur um næringu og annað og við fengum okkur að reykja saman á kvöldin og við veitum alltaf að gera þetta í fjölum og ég man alveg að okkur fannst svona eins og við varum ekki alveg í fyrsta flokk hérna í hreyfingu út af því eins og voðum ekki að fara á fólki eins og það að fara á djammið á fimmt fyrst og í réttu fötunum og allt og hérna já ég líka til að sýna okkur bara við erum komin á hann ykta stað og Sandra og Stimmi og það sem komið upp á milli ykkar eða eitthvað kom og Gumma og Berglundar nei Gumma og Sigríðar og Gumma eða Dodda og Sigríðar eða Dodda og Öster það var gert í þess að við myndum verða meðvitað hvað þetta svona smá minningar geta haft hræðileg áhrif á okkur haldi okkur niður í bara við fórum ekki að en við finnum alveg og þið finnið alveg að já, hvernig við erum búin að hugsa þetta þið finnið alveg einst inni að þetta rétt hjá mér og ég var aldrei komin svona langt ég væri geðveikur ég væri ekki Já, ég vaknaði á hverjum degi, var ekki með krónu, ekki með, en alltaf kemur einhver. Og ég svona núna, ég var mjög nálægt, ég geta látið áfengi bensín í olíuna frýtt, sko, en ég var ekki alveg að fatta pinnúmerið sem ég átti að skrifa, en það á leiðinni. Og þegar að og þeir sem í fangelsi núna og þeir hafa fengið sín hlutverk að gera það sem þeir gerðu til að heimurinn gæti orðið betri það þannig þetta vitið þeir ekki þessa menn og þeir eru ekki þetta bara þeirra hlutin hlutin eru æxlist þannig að þeir og foreldrar þeirra kannski voru ekki nógu duglega ekki nógu góð við þau Það var til þess að þeir myndi fara þess að leysa þeir fóru og til þess að við værum á þeim stað sem við erum. Þetta skrítið, það enginn sem að það ekki hægt að kenna hana inn um þetta og ef við hugsum þetta þannig þá held ég bara, já, ok, nú skil ég þetta. Já, ok, við erum bara eitthvað ekki trúað ef hún bara svona vond mannskja. Það sem Sóli gerir við annir og það sem Sýri er búin að gera við mig, þetta bara svona Það gerir engin svona manneskja, það gerir engin manneskja svona og ég bara fann líka með Sigríði strax og ég segi það er engin manneskja svona ljótt það er svona en þetta er ástæðan ég veit hann núna og ég veit líka og ég bara fáði ekki alveg að búin að tala þessi spegmyndi Þessi stelpa á þetta að vera rosalega sætt eða hún á þetta að rosa fall eða hún bara rosa sætt stelpa og Salma líka, ég sá hana að mynda vera að brosa á eitthvað svona aðeins